dalam kaum, jo dalam nagari. Satu suaro awak danga. Jo suaro lunak. Ambo bajalan kaki maanta nenek ambo pai Suruak kamari. Kakak ambo si Nanang. Banyerek siko lagi, dapek urang sinan. Rumah partamo sasudah batang kapeh sinan dulu tu. Ado rumah usang salah surang, nyampe urang, dak buliah lah. Nyo sarang kain saruang, nyo sarang baju panyalangan, baju buruang. Baru buliah kami maanta ka rumah baliau. Kok kini indak lah, yo, batas mana. Diambek kakak ambo taun 61 tu, ambo lah maanta nenek ambo pai Suruak baliau. Bajalan kaki tu, dari Sumpu. Bajunjuang kasuik jolong-jolong nan partamo, kalau ari nan minggu-minggu tigo ari barisuaknyo tu maanta samba kan. Samba ka sasia-sasia. Nah, mestinyo kito satu suaro. Nan tuku nan tiko sajarah ko satu suaro. A pituahnyo, baa mangko iko bana harus samo jaraknyo, maso di Koto Pagaruyuang mulo di alam, maso di Koto Pariangan mulo di alam Minangkabau. Rajo batigo dek no, baik suatu rajo dalam duo, kaduo rajo suku Kuduih, katigo rajo Pagaruyuang. Jokoknyo rajo dalam duo mamacik adat jo limbago mangganggam taraju nan bagantuang bagala rajo adat. Jokoknyo simbolnyo sirah. Kalau nyo rajo suku Kuduih mamacik buku kitab Allah manuruik suruhan Nabi, amal taat bukan kapalang bagala rajo ibadat, lambangnyo itam. Jokoknyo rajo Pagaruyuang itulah rajo sa'i alam. Rajo badiri sandiri jo sambah anak alam Minangkabau, lakek papatah ibaratnyo tugu nan tigo sajarangan, tali nan tigo sapilinan bagala cadiak tau pandai. Ndak buliah tali ke dulu dibaco kalau di Koto di Pariangan tu, tali nan tigo sapilinan, tugu nan tigo sajarangan, ndak buliah berang nyo. Nyo tugu nan tigo lo, urangnyo lo. Ilimu urang nan tigo tu baru manjadi keilmuan satiok individu Minangkabau. Gadang, ketek, tuo, mudo, jantan manjadi padusi. Manuruik kitab nan duo, Al-Quran jo hadis. Untuak caro-caro ado adaik sabatang panjang. Iyo ndak ka sangkito adaik. Lah, ambo bantah soal adaik salingka nagari. Pado satu kali ambo manjapuik marapulai dari Tabiang ka Batuang Taba, Padang. Ambo marantau ka Padang tanggal 8 bulan Januari taun 67. Ambo datang ka tampek baralek, oto nan si pangka kawan ambo tu sadang pai ka Lubuak Buayo mambali kaparluan dapua nan kurang. Onde Mak Katik tibo, Mak Katik sampai japuik. Pailah ambo manjapuik sabagai sopir. Kalau manjapuik apulai di Padang ko duo urangnyo, urang Sumando baduo, urang padusi tu baduo. Baduo nyo. Pai lo. Hah? Oh, ya. Oh, sudah. Pado balantak lo ni, Pak. Ya. Di dalam adaik salingka nagari di Padang, pai manjapuik baduo urang, duo sumandan. Dari pukua 1 ambo turun di Tabiang, tibo di Batuang Taba pukua 2. Naiak urang manjapuik ka ateh. Ambo dek sopir makan di bawah tenda, duduak di bawah tenda. Ambo di kurang dapek nasi di rumah, ambo disuruah urang makan di bawah, ambo ndak mau makan. Ndak, sabanta lai, sabanta lai, sabanta lai, sabanta lai, ndak, ndak mau ambo makan. Ndak lo talok dek ambo lah sakai, kalau bajangkuik katang ko baru ah. Atu ka makan tagak-tagak sambia bajalan jo urang rami tu, iyo ndak paham ambo. Iyo, kan awak je nan mampacaya adaik awak. Akhirnyo nampak dek urang, nan tahu jo itu Mak Katik ajo tu ndak, nan maota-ota di TV tu ndak. Kalau iyo itu Mak Katik, ndak ka namuah nyo makan tu. Ambiak jo piriang sangenek-sangenek samba tu latak di mukonyo. Ambiak nasi jo salambuang ketek. Adaik dilatak tagak tu, tu makan lo ambo lai. Salasai pukua 3 urang nan manjapuik pulai turun. Lah salasai. salasai. Alun lai, Mak. Baa kok alun, kue kurang duo. A kue nan kurang, kue bulek. Bantuak roda Vespa tu ciek, raga-raga bantuak roda Vespa tu ciek, raga-raga bulek. Ndak bisa diganti jo nan matah lai. Indak, Mak. Baa kok indak? Ateknyo cieknyo. Baitu, suba. Ondeh jo naiak jo. Naiak bulu ambo deh. Ambo pai wakatu, dek, ado ndak bakupiah yo. Ambo ambiak kupiah urang nan manjapuik ko, naiak ambo ka rumah. Bari maoh ambo, Mak. Kalau buliah ambo manjapuik rundiang ko, Mak, lai buliah ambo manjapuik rundiang ko, Mak. Lai nak. Rundiang nan ka ambo sabuik, antaro anak, kalau di Padang tu mananti marapulai, manjapuik rapulai ko, induak-induak, ayam batino pakai susu anu urang, ndak banyak nyo, Mak, duduak urang kursi buliah banyak. Kalau buliah ambo manjapuik rundiang, antaro anak cucu